Yes, nasintadahan ko na rin. Ilang gilid. Tapos na. Pare ko. Yung aming bakalyo. Yes! Kahit nag-uulan, nabuo rin. Yung bago na yung mas, ano? Bago na yung mas, ano? Yung bagong mason. Ice cream yummy. Ice cream good. Ayan na. Buo na, paikutan na. Ano lang kulang. Ito naman Lang. Ako din dapat kasi pa. Buo na. Yes. Nagawa ko na yung basal na ginagawa ko. Okay na. Kinuha kong masal isa. Ako lang eh. Buo ko na rin ang bahay na to. Tsaga lang. Ano patapos mo? Para matapos yung Babayu.